Хакасиядағы чайаачылар туразы «Ах тигей» аттығ литература журналының ікінҷі изерізін сығарыбысты. 100 азыра страницалығ чыындыны кибірлі, саблығ, хоос сӧс устарынаң ӱгретчі чылына килістіре пазылған кибелістері асчалар. Анаң наа аттарны хынып кӧрерге чарир. Олар, кӧбізі аймах частығ ипчілер, пос туста сӧстерні рифманаң строкаларға сіліг саларға тартылчалар. Постарының тоғыстарын чайаачылар туразы иртірчеткен литература марығларына ысчалар. «Ах тигей» журналда кибелістердең пасха пурунғыдаң читкен, мының алнында сыхпаан тахпахтар пирілче. Ідӧк чоохтар, аймах тілбестеглер, тархын чоллары паза наука істезіглері пар. Учёныйларны, олар пу журналда хакас произведениелері хоостыра наука статьяларын пас салғаннар. Хакас тілінең, анзы уғаа танығлығ. Пӱӱнгі кӱнде ӧӧнінде учёныйлар орыс тілінең пасчалар хакас литературазынаңар, а мында хакас литературазынаңар хакас тілінең пазыл парған. «Ах тигей» журнал чарых кӧрген соонаң аны толдырарында араласхан улусты удур-тӧдір таныстырарға ӧнетін чыып алғаннар. Чайаачы тоғыстарның авторлары республиканың аймах пулуңнарынаң читкеннер. Полғаны ла мында саңай пасха саринаң азылған. Олар олаңай чуртаста постың сағыс-кӧңнін чаҷынға иптей саларға ох тус тапчалар. Тӧӧ суғ ағынын алыстырбас, тустар айланызы тохтабас, хара чирге чатхан олар харах азып хатап турбас. Чир-суубыста амыр нимес, азымах ырҷы абылап тур. Хаҷан чаа тоозылар, пілбес, хомай хабар кӱннең чит тур. «Ах тигей» журнал хакас литературазының пӱӱнгі чуртазын, амғы оңдайларын чахсы кӧзітче. Аның тиліс чолы чарых полар тіп ізенерге халча. Андағ ізеністі литература марығлары пирче. Наталья Табакова, Владислав Пустовоит, хабарларға.